Ay, anyaman nga tati masidan. Ibagam na niya ti kayat mo. Tasya kong tagluto manang. Adda ka di pa'y nabati a karne ti baka iti ref? Adda ng basit laang manang. Kurang akagudo a kilo day chay. Nala, iso lang nga rodan ti lutuam. Mayunam itinatang. Ano sam tagluto tanya ngay kada kami mo lang agasawat aggasgastos iti day ti abalay. Agluto ak nga rodan manang. Ala, agawam nga ro tagluto tani, mabisina kon. Ay, kastoy ka din nakanayon, lakay. Apay maranaya bakay? Kasanumot ngamin, datalaang taggasgastos iti day ti abalay. Awan anak tangam adamat kabsat kan ka nakakapakpakanan ta. Apay nga minasan ngagtrabaho ti kabsat mo. Idi pa'y lapang panggagak nga may na. Di mo mangrik na. Idiritso mga ngamin nga ibagakin ko na. Awan mga sikaso iti anak ko. Kunanan tumanan O di ibagam, adata ti makaamo iti anak na. Agabrod kit din, tapno makatulong mat di ti balay. Saan mo ta mabalay na data akanayon ti mang palamot kadakwada nga gila. So akasaritam taon di kabsat mo. Agkape-kapay manang, adto'y titinimplak akapim. Ay, agyaman nak. Manang, adda ko maibagakan ka. Uray siya, kada kumamot la kayat ko nga ibagakan ka. Ngam si kapay ti umuna. Anya ti ibagam? Kayat ko kumati agabrod. Tapno makatulong kada kayo kinibayaw. Ni, dahi tamot lang kumati ibagakan ka. Ay nanas ka nagtrabaho ka. Tasaan mo't mabalin ada kami timang palamot kada kayo iti anak mo itagnanayon. Wan manang, ngam, okay lang ka din no ibatik niya na kada kayo. Kawan da kami iti asawak ti makamo iti anak mo. Ikuyog mi ije palengkay no awan klase na. Agyaman nak manang. Apay, adda mo mapag-aplaya maya. Tanawan ibirukan ka. Addan nakasaritak na agency manang. Nay kaagawa nga ro ti mangilakat ka dagiti papeles mo Tapno maka-abroad ka matan, Mildred. Apay panawan nak ngay nanang. Para iti masakbayam ti aramida kanak ko. Sino nga ro ti mangitulod kanya kiji pagadalan no awan ka? Kan mang supon kanya. At dadaan tim Elisa ken uncle mo Robin. Diyak kayat. Da kami ti mangitulod kan kay di pagadalan niya na. Ala, tumakdar ka di tatagrubat tayon. Anan anak, saan ka pa'y laang maitulod ita? Tadda na patig alakad ko. Diyak kayat nanang. Yana, may sak kumalaang tisaw. Tumakdar ka di tantan Mapadan ti oras. Aglako kami pa'y kanya angkal mo iji palengke inton madamdama. Nakaturog niya naman ang agrubuan takon. Nala, aganad ka iti panagbiyahem. Di mo liplipatan tinagsaritaan ta Wan manang, agpawitak to apaman amaalak ti sweldo. Basta da kayo kumati makaamo iti anak ko Di ko mabaybayan. Wan, amok daytan. Sana masapul nga ulit-ulitam nga ibagbaga. Apay, anyat pagkungkunaam kada kami. Di mi ammo tararamidan me. Kaslama dit eriknak amang panaw iti anak ko. Awan rumba nga pagdanagam. Saan nga agbisin ti anak mo, kabayatan ti kaadda na iti pudermi nga agasawa. Agyaman ak no kasta manang. Ala, agrubatak nga rudan. Amangan no makariing niya na. Kat agsangit no makita na ti ipapanaw ko. Addaak man nandito'y tambayan dagiti padak a Pilipino. Agrara na kami dito'y tunggal day off me. Mildred? Ha? Jimmy? Kunak tupay ka tasi ka rita. Itay pa'y alas-lasinan ka. Dandanit di ka nabigbiga. Dakkel tinagbaliwam Nakutong ka di high school tayo. Ngamlimok magkamatan. Gagangay nan saan umapanon ti edad. Nabayag kan samatan dito'y abroad. Medyo. Nasurok alima atawan ko dito yan. Si Kangay.
Awan pa'y makatawon ko. 6 months ko pa'y laang dito Jimmy. Kasta ka di. Jack ninam na maamakita ka man na. Kat dito'y pa'y abroad. Aywan, adda ginatang ko itay merienda. Oh, atoy. Sana makanti ka sa pulak. No di ka ti FB account mo kuma. Ah? Sa anak namin nga active ka na yun iti social media. Man-manulaing. Gamit parang kunak. Active ako ka na yun. No maalak lakit iti FB account mo. Anya? Kat, anya ngay. Nagpauitan, Jacob sat mo. Inton sumaro no alawas kanupay lakay. Nagbayagan ngay, kat na'y kasapulan tayon ti kwarta. Saan kanupay man nagsweldo? Siguraduan na nga rod nga agpauit adagos no makaswil daw. Wen, amo na daytan. Tadata ka nga ron ti mga asikaso iti anak na. Naibusan ti allowance ko, Auntie Elisa. Kanya nga ron ti maramidak no naibusan. Kung nangamin ni nanang abumulodak pay lakada kayo, bayadan nanto kano. Ay na, ano sampay laang tane awam matpawit jainam. Mabalin ka di ang mga laak-laangan iti sabaan na linta. Ta iso ti balon ko iji pagadalan, Auntie. Mga laka nga may salang ha. Di mo manan ibusan, tanay. Awan makukwarta tayo. Uray tadadak kala sa badagi jay. Wen, Auntie. At dahil may nagsingiri itay iji pwesto, bakit? Asino? Ninana si Mang. Agreklamo ta saan kanupay anabayadan tinateng na kat 5 bulan ang tinapalabas. Talaga mo, dadya bakit? Di makaurukuray mo. So, nakaungita kita Anya nga tanong sardeng tan tinegosyo ta bakit? Ay isa na mabalin. Bayadan ta pa'y nga umuna dagiti utang ta. Sigurado akamatan datan o itarayan ta. Madamot ti ipaw-pawit ni Mildred na kwarta. Isulangan ti ibayad ta Ikan niya pala agapong agbambanog tang agtrabaho ngay. Agyamanak, tinaklon nakmatlangan Mildred. Wan, Jimmy, makatawanan nga agdat-daton ka kanya. Panag ko na, kat panawanan tapno aklonan ka. Kat, kasano? Agawid ka itaatawan? Wan, agbakasyon na, Jimmy. Sika ngay? Agawid akmatan iti mabiit. Diya ako nagsubli dito abroad. Taag negosyo akon. Kamaudyanan na, nakabayad tamutlangan iti utang tabakag. Naimbag ko nam tadaempaw iti kabsat ko. Kastoy gayam tirik na. No, adna may paw-paw ita kwarta. Kat anya ngayon ti sumaro na ayornungan talakay. No ngay lugan man. Sige, ibagak nga ron iti kabsat ko tayo rin yun na ti kontrata na. Wait, sana mabalin nga agawid ni Mildred. Tanay, awan pailat lugan ta. Lakay, kasanungay. Agawid mo kanon ni Mildred inton umay abulan. Anya? Kan, adama gaya man nobyo na. Kadwa na kanong agawid tayam amo na kadata. No kasta, makiasawa manan. Diyak mo ano niya ti plano na matitibiyag na. Makiasawa man siguro na. Kat inton masikugan, itarayan damanan. Natangkan ti ulo na talaga. Saan ngagnak-nakam? Kano laang idi high school kayo kin ni Jimmy anya balasan ko. Wan nga rod nana, nagpartak ti panaglabas ti Aldaw. Bumakbakot matanda tao. Kat, adda ka di pa'y plano nga agsubli jay abroad. Wan ko mga rod nana. No kayat mo, di oray agnauden ti anak mo dito'y balay. Tapno at damot kadkadwak. Awan mo't ngamin ti apukok. Ha? Di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak mo. Sige nana, pagsaritaan minto kini Jimmy ti may papan iti day taabanag. Ni Jimmy matakadwang Mildred. Iso tinobyok manang. Anya? Kinapudno na, ijay abroad tinagkitaan mi.
Aniya? Wan manang, ngam saanan nga agsubli ijay abroad. Kat si Kangay. Anya ti planom. Agsubli aklat na manang. Urnusak lang ang dagiti papeles ni Yana. Ha? Papeles nga? Ag-transfer ni Yana iti pagadalan. Ag naud iti ayanda Jimmy manang. Aniya? Manipod ita. Dito yan ti balay mo, Yana, wan. Wan Lola. Balay ni Uncle mo, Jimmy, da ito'y. Iso a balay mo matan tamay kadwan nga amam ti anak ko. Agyaman nak welcome diti balay yu, Lola. Di ka matanagan. Tanood da ka manan iti abroad. Saan mi abaybay ang ti anak mo? Agyaman nak, Jimmy. Di ka madanagan. Taagawid akton kalpasan ti sumaruno a kontrata. Sige, sikat ti makaam mo. Tapno agdeden na tayon, kalpasan ti kalaysatan to. Natang manen ti masida, awan karne. Ay kataganos ka, alakay. Awan nga rod maramidan tayo. Awan mo't tan dyan negosyo ta. Kanawanan namnamaan ta nga ipawit ni Mildred. No, apay ngamin ngay manugot kang agnaad ti kanakam iti ayan ti nobyo na. Awanan isunan ti mairano di ti sweldo di kamsat mo. Na siyempre, anday jayan ti anak na. Jak nga rod na lapdan. Jak kumakayat angam nagpilit damot. Masapol nga agsubli di ka anakam di ti balay, Elisa. Umay kuyawid ni Yana, Jimmy. Ha? Apay manang? Kaanakak ni Yana. Dakdakkel ti karbangak iti kaanakak ngamda kayo. Nagsaritaan min ka ni Mildred day tamanang. Auntie, adda kayo matkayam. Wen, tao may kayawid kaanakan. Agawid tanwan. Dito yan ti pagnaadak, auntie. Anya, delikado ka ditoy. Saan da ka kabagyan ditoy? Amangan man niya ti mapasamak ka. Nasingpat matda Uncle Jimmy kan Lola lagring, auntie. Iso sorry. Jak sumurot kada kayo. Ayan nga ini Yana. Di mo ba't kadwa bakit? Di na mangarod kaya't ti sumurot kanyak. Awagam di kapsat mo. Ibagam nga amangan nugun dawayan ni Jimmy ti anak na. Naglagi po na ababae di anak na kan napintas. Aywanan niya. Ha? Madlaw mga minasaan na mapagtalkan ti panaggrup-rup pa day dya, Jimmy. Mildred, awan kas ta agsakbay. Di mo lam mo. Napintas jay anak mo. Ang mga numasulisog ni Jimmy. Kat pagaramidan na iti sana may parbang tanak mo. Nasaya at atao ni Jimmy manang. Di na maarami tikas na. Kamaysa, kadwa namot ni nanang na. Apay di kagbuybuya iti niyos. Nagado ti ubing nga magunggon dawayan nita. Delikado itan ti panawon, Mildred. Manang. Isong agpanunod ka na imbaga. Pagawid mo ni Yana dito balay. Nakaawag ka mat, Mildred? Mabalin ka di nga itulod mo pa ilang niya na iti ayandama ng Elisa, Jimmy. Ha? Apay ka di. Nasayat mo ti kasasad ni Yana dito balay. No di mo kaya't, ibagak kinimanang taiso ti umay mangyawid iti anak ko. Anya? Ita talag sublimanan niya na diti balay. Doon doon niya tamanan bakit. Sana naparikot ti makan. Tada tamanan ti pangipaw itan ti kabsat ko iti kwarta. Naku lampay. Ay, rumwara kon tay nakalaan ti pawit ni Mildred. O sige, gumatang kanto nga ro diti na imas ama sida ha? Automatic daytan, lakay. Yan na, umasidag ka man kanyak. Ha? Apay ka di, uncle? Agtugaw kay ti abay ko. Apay ka di. Aramidak ngamin ti homework ko. Saan man na natangkan ti ulom? Naimbagak na umasidag ka, nawatam. Ha? Apay akas takamat din, uncle? Nagpintas ka, Yana. Bayat ti panagdakkel mo.
Adda alumaplapsat ka. Umay ka. Pangasim, Uncle. Ibatam timag. Ibatan na. Ditakan! Yan na. Masapul ang may tarayag ni Uncle. Ni, sa dino tayan ni Ana, lakay. Diyan ka mo. Sandalang mo't di tayo tayo. Awan nga rod. Mga nagtalawon Itan niya kumaga po ngagtalaw ngay. Inong tamaya, wanon niya. Saan? Itan niya kumaga po. Dinakman pagatapan iti sana nasayaap, Elisa. Anyat napasamakan ka, Apo. Ni Uncle Robin, Lola. Apay, anyat inaramid na kan ka. Dandani nagginundawayan. Anya. Ay na, masapol ang maamuan ti inam da ito'y. Pagawidan niyo kuman ni nanang ko, Lola. Pangasyo. Sige, Apo. Taibagakan ni Uncle mo at Jimmy. Taawagan na ni nanang mo. Ayan ti asawang manang. Ni, adakan, Mildred? Simbangput ka magkaya man. Ayan ti asawang kunak. Awan ng puso. Kasanun no nagbaligi anang gundaway iti anak ko. Elisa, bakit? Asino ti... Mildred? Ipag. Inong panak mo tayo. Mildred, ading ko. Pakawanam ko man ta asawak. Saan ko ngayon gagarat ti amin, Mildred? Oresyak. Diyan mo, no apayan na aramid ko tikas jay. Nakainoma kami ni De. Uray anyaw pa iti bagbagam. Ituloy ko ti darom kontrakan ka. Pagsasaritaan tayo kung may tinasaya at dahito yung ading ko. Awan mo't sabsabali kada tayo. Daytakad nga rod manang. Awan sabsabali kada tayo. Ngam apay ang naaramid ti asawam ti kasjay iti anak ko. Uray, saan mo't ang nagbaligi, ading ko? Nagbaligi man kan saan. Agpadalat taday taman. Kat pang-asim tadi mo kanunungan ti aramid ti asawam. Nagtalakak kada kayo. Ngam anya ti inaramid yo. Pasensya kan, Mildred. Pakawaran na ko ma. Pangaasim, ading ko. Di mo patuluyan ti agdarom. Kasanuak langan awan ti asawak. Amumot nga awan anak mi. Lading itak manang. Ngam nakaikadang akon. Agdarumak. Di mo kanunungan ti madi nga aramid para lang iti bukod mo apagsayaatan wano pagragsakan. Kandi ka manggundaway iti pada matao. Agsalukag kakitditap no pumintas tumat ti biyag mo. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito yung drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biyag. Di tao. Hello iti tunggal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Baro manan nga episode wano pa kasaritaan ting kay mangagan amang adal ken leksyon iti tunggal maysa. Nga makablawa mampay ni Josephine Cruz Balocon dita Singapore, Jerome Francisco Canebelen Garcia dita Isabela. Kaya titain tayo nga rudan danggan ti episode 355. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Apaw, anyat orasan, Alvin. Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilyang awidam Mari Nadia, pasensya ka na. Naimasan mikin ni pare Alvin, tinaginom. Ngam sa nabali mare, tapasit lang mititi. Basit nga? Di nantupay ka ba ulan na yawid ti bagina? Kat
Si kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak. Mala. Sumurkan, Alvin. Isir ko. Tadi nakabaylan ti pagina. Humaykan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Inton sumarunuman, kadi mon awisin nila kay ko. Taawan na saya at nga ramid yo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko man Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo tun, pare Eric. Agyaman na klaangan, iti panangitulod mo, iti asawak. Nanang, nakita yung ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum. Sumipngutan. Napnapanan naman ngatan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada naman kanya kamala daw nga agawid. Magdamot ti cellphone na. Ngum di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutunak manun da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ngam. Ay na, no inawis dan, saan na malapdan? Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nun dahil dyan nga agawid. Syaklat tan timang uray kan kuha na. Sa ano nanang, agidan talatan amangan. Makaamuntumutun iti bagbagi na makaawid. Ta sigurado na bartek man na sumangput day jay. Ay, di nala pampanunuton nga adamasikog nga asawa na. Jay laag lang ay ti aramidon na. Kasla baro. Nala, intangaron mga nun balasang ko. Di mo lablab san tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. Umuna akong nga gawin. Tali, diyan mo ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan no mamanasi ka manan di kadwa. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare? Kabalak pa pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit ngamin. Isapi na inom ka. Kinasaya pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Dal na pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inri ka panakmanen ni bagat ko. Kaguro na kamarin. Tanaladawa ka ng kawin. Nadia, bakit? Look naman tiri daw. Nadia! Anya torasen. Ita kala sumangput. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw Kita mo man nga gawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinang sungsungken ka na ginom. Birthday amin ni pare Eric bakit? So, pinagbigyak mo ito na? Inal daw lakit din nga birthday. Ta inal daw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka man. Bay ba nakamilot na ka din? Sana ba tarak lang mo tibisyo mi. Saan kami hagbababay? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala, ingkag palisan. Nanang, da kayo matanda dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasano, masya nakijasawam. Naimbag kumano saan amasikog. Putot ka mga minaputot. Ninanang mat, bayan nyo lang ka di, tapo ko yung matday jay. Aywan, napanandya manugang yo. Ingka kita ni Jay Likod. Amangan wag lablaba manen. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na mat. Naitanto mo ngamin inom tar aramidam. Alang arod nanang, ituloy yung latang tagluto. Tay naktulungan dya asawa.
Kumare, naimbag na malam mo. Anda ka din na kumpare. Nay, si kamagayam pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka yan. Sumunod ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinastrict mo ni pare Eric. Dito lata mo ridaw, hindi pagsarsaritaan yun. Makaamo kayo man da ditan adwa. Oh. Pare, umunod ka. Pasensya ka lata na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare? Nairon-ron na lang no kwa. Anyat gagaram, pare. Pare, berti nga mente burida ng anak ko. Awisan ka kuma. Nagsaruno kayo lagayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti pa nagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga daw. Ay gat inuman nga rudo na. Anya nga ro, pare. Saan mata ka na yun? Day taman ti kunkunakon. Kundi sarong karka pare. Ngam inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala, pare. Umunakan. Agpul lang sa klay. Sumarunuakan ka. Ay nananang. Dahil ito'y mantay kunkunakon. No agkuyog dagitang agkumpadre. Di daan mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan Siya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa ag-drive. Ang mga noan niya ti mapasamag kinkwa na. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa man ako. Barang denggen na kon. Pare, itulog ka. Nalaos ti bartek mo. Di mo saan ka ba lang dag-drive, pare? Kunak mat nga kontrol lang. Tare, siyak tumanan ti pabasulan ni bakit mo. Saan kami na makita ni bakit ko, pare? Nakasanot ti kinasayad mo kanyak. Makikita na lang. Katay kinamamartik mo. Mawatak mo ni bakit mo, pare? Nagdakal to may utang ko na yung baganakan ka, pare. Taka na yung nagabautangan. Tunggal masurtak. Saan gabi nga mo ni bakit ko na kita nga raramidam, pare? Payaman, pare. Diyak mo't sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mo siya. No siyaktag ka sa pulan, kat tultulungan nakmasan ka day. Basta di kagbabay ko man sidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan na ka tumulong, okay? Agyaman na ka talaga ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito, bakit? Tinapatag, kat nasa lunot kayo kadagit anak ta. Nala, sapay lako mata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Una nang, di kayo matanagan. Last day tan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito'y ospital. Ta private kat nga rod dito'y. Ken na si Esak. Pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan day ta, bakit? Siya akong ti makaamoy jay. Alvin saan atilar aramidam. Pangalaam ko may ti kwarta. Kat awan urnong ta. Basta siya ti makaamoy. Di mon problemain day ta. Paririk, agyaman na ka. Tay manugot ka sa haldaan pa'y laing tay tumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang haong tanak niya jay. Diyak mo nga min kayat. Ngailang ako tay may sa abakak. Tamasayangan anak mo. Awan problema, pare. Ken oray si kalatan timang mula. Tay ibingayan naktulayangan oray basit. Nalawa nga min tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlama si kaso ti talon mo. Ay na. Agyaman ak luwas sa pare. Nagsingpot ka nga talaga.
Alvin, likli kampay la mga minday ta inom tan eh. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakaan anak na. Wala nang. Gansan mo't nga kanayon? Sagpaminsan mo? Kan likli kam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ta tao ni Eric. Isuti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumo nga tiga puti saan niya pagkinkin na awatan kan ni bakit mo? Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasingad mi ni pare Eric nanang? Saan lang mo't nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakatsamba tay mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni ti Eric. Itad kumutun tay bingay mo, akas nagsaritaan tay di. At tay pare, oh. Nagatungutin tayo pare. Wen, awate mo, tabingay mo dahi ta pare. Intot sumarunulat tan pare. Tausarin nyo pailangan dahi ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutin dahi ta pare. Okay lang dahi ta kanyak. Eric lakay, ni ka di Alvin tayo naggapo dito'y balay. Wen, bakit? Itid na tayo bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga intong sumaruno akraping latan. Kat, api di mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin dayjay. Tani, at dapat ti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mukadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tay di siyak ti awanan. Isumot ti mang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adata ti addan ita. Iso asyak mo't at imang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo diti balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa'y nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman dya kumpare kiti saritaan bakit? Apay, saan ka naragsak? Tanasapak ka nagawid dito balay ita. Kan saan ka nabartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munto'y tanak ta. Pasyak mo timang ba? Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kastalakay. Atoy, mayan anak mo't laang ang tinasakit bukot kan sikat ko. Naktangan siguro ang nangub-uba iti anak ta. Alvin, naggap-gapwa maya? Itay pa'y nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko la pinainom tay tarakin ko baka bakit? Ala, sumbatam nga ro ti awag mo. Tama nga no napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag lakay? Ni Mari Antoinette, bakit? Tay asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At kano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya? Mari Antoinette, makipaglading itakin ka. Agyaman na pare. Awanan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ka, Mari. Tadyak na sungbatan ti awag ni kumpare kanyak. Umaw-awag kanyak. Namjak na sangot si cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti daydi agundaway. Iso nga umaw-awag. Awan man la tinaramidak mat, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumparem. Manipod idi, di ka mo trimrimwaran. Awan ti makunak iti daydi kumpare. Bakit?
Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Etikado tinitultulong na kanyak. Jak mala na sungbatan mat, diawag na, sakbay anatay. Di ka agsaw iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya akmeten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siya tinakangag iti awag iti cellphone mo. Namjak man lang na sungbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmata ti kumparet ngagkidkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirbik agayam na. Pasensya ka la kuman lakay noan niya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo. Damot pa nagbabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay magipit ka idi. Kan uray idi naganakak. Kat, kumusta ngay ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulan. Ada intad ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan ta saan ang matagtagari. Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Wen nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gayam matao. Jakman amo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken ko na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isodan at ipagbawi ang balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mari Antoinette. Ne, si kamat gaya, Mari Nadia. Sumrak ka itaman pa yan nakaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumustaan? Kumusta kayon kadagiti anak mo? Okay kami mat, Mare. Ininot mat na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mutten, Mare. Nakailiwliwag mutten Adalat tatay gundaway ang maikulkulang saan nakas idi. Normal na siguro, tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga rudano kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babain man latikas to'y nga ramidak. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Anggam ita ay makonsensya ak. Talimod-mut gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan da ita, Mare. Nadagsen nga minti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka, Mare. Bareng malag-anan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanindak ko Mare. Nala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ure siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare. Di tayo may baga no kaano ti kadang tibiyag ti tunggal maysa. Iso kabayatan na si bibiyag tayo agaramid tayo tinasaya at itipada tayo aparswa. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless kada tayo amin, aganan na tayo akanayon. Biyag, ti tao. Hello everyone, makablaawan ti tunggal maysay tinaragsak nga oras kanal daw yung amin, ngawan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo akanayon. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barumanan nga episode iti drama abiyag ti tao. Shout out mampay kada Mylene Malyare dita Hong Kong,
Ni kaasipiman kanibakit na mahilig ka no agdengag iti drama. Salamat kan ka, darling ni kaasipiman. Ken ni Jennifer Cabresos, di Talamino City, Poblacion. Katitayin tayo nga ro dandanggan, ti episode 354. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, Manong Louie. Nasayat met, tas sinumbatan ti awag ko si Kasunya. Itay pa'y nga awagan ka. Ngam di mo pa'y sumbatan met. Pasensya kan, Manong. Kalkalpas lang amin ti trabaho mi. Katapusan mo tan ita. Nagsuldukan. Inton bigat pa'y laang, Manong. Nayulang ti pawit mo Amumad nga do ti kasapulan ni tatang. Agas kanon niya pa'y di ta akayat na kanin. Wan, Manong. Di ka madanagan. Agpawitak iti kwarta para kan tatang. Apaman amaalak ti sweldo. Itex na kadagos nung naipawit mo. Bye. Mabit lang, Manong. Hello? Manong Louie? Ay, inadap nan. Kitjak pa'y nakasarita ni tatang. Itay pa ang makadlawak ason niya. Saan ka man ang makaisam? Adda ka di parikot? Kailiw ko laang ni tatang, friend. Kunak man nun ni Manong mo ti kinasaritam itay. One friend. Matlagayam. Kinasaritam kumamatan ani tatang mo. Dagos mat nga inadap ni Manong ti cellphone na, friend. Impalagip na lang ti kwarta nga ipawit ko. Anya? Sweldo adagos ti sinaludsod na. Idi sinong batak ti awag na, friend. Di nakpay kumustaan. No kumusta mo ti kasasaad ko dito'y Manila. Ay, una yun day takabsat mo, friend. Ngamnas kan nga agano sak. Taisumot ti mga asikaso kan tatang. No awan ni Manong Louie, sa anak matla ang makapagtrabaho. Adda ka di tinaipawit ni ading mo. Louie anak ko. Adda, gambasit. Apa ya? Manula ang tinabati nga akas ko. Pasapol agumatang manen. Nagpartak mo ta na ibusin? Hindi pa ba't na palabas abulan ang ginatang tayo dahi jay anak ko. Kinmaysa, san amabalain ajak agtumar. Ta amangan no kumaro tiyan annayag. Mano apiraso tinabati ya? 5 laangan. Mabalin pa'y dahi ta. Umabot pa iti sa nga pulong aldaw tatang. Kasano nga road? Iro-aro ta agas yo, tagod-godwag. Tapno umabot iti sa nga pulong aldaw. Anya, ay sana mabalin anak ko. Naala kong ti kwarta nga impawit mo, Sonya. Ti agas ni tatang Amanong, di mo liplipatan. Wen, sangga ulit mo mat. Sa anak mo't ama naglilipat. Gumatang kabot lang iti agas kan prutas na. San mahilig ni tatang iti prutas, ading ko? Ibagam kan kwa na amayat ti prutas para iti salon at Manong. Mala, wanan. Ikatangap to. Agyaman ak Manong. Idapagong ti cellphone ading ko. Wan? Dapat ti papanak. Bye, ading ko. Ni ading mo ka na iti kinasarita mo iti cellphone, anak ko. Wan tatang. Kumusta mo ti trabaho na iti Manila? Sana mabaling agsagid ay Sonya tatang. Tawan ti pangalaan tayo iti maigatang iti agas. Kanda dumapay masapsapul yo. Sabali man ti bagbagam anak ko. Damdamagag no kumustan di ajem iti Manila. Kandi na pa'y mabaling ti mag-asawa tatang. Tapno matulungan na kayo. O sige, tarumarat. Kapay na dyan nga anak ko. Sa balit isong-sungbat na. Nagadayo isong-sungbat na iti damdamaga kingkwana. Ay, oo na yun ayan ay jay aluwe. Nanang, nemat kasinsin Luigi Limabas. Naimbag pa'y da ita. At daakan ayon pagkrudo na iti motor na. Sigurado nga hana nga kwarta ti inaramat na. Sigurado nga nagapumanan ka ni kasinsin Sonya dayjay. Sa bagay pangalaan na kuma iti kwarta na. Kaday tama bisyo na ti ininto na rin na. Di na masango ti makipurdiya. Ay, naku na yupay nanang. Sayang.
Imbis nga agtrabaho tapno makatulong iti kabsat na. Sabali matararamidan na. Kaasi ni Sonya nga agtrab-trabaho. Kat iso, parelax-relax laang dito'y probinsya. Pa-relax ka na agsaysayang iti kwarta kung nayuan na nang. Kunakla no asino tinakatugaw dito'y balkon. Si kamagaya manong timyong. Di ka na ilasin adagos. Kumusta kan? Nasaya takmat ni siya nga din ko. Adda ka di pa'y nabati nga agas mo. Adda pa'y. No ammom apay busan, ibagam adagos kiniluwi. Di mo urayan ang maibusan ka. Ammomot ang masapol nga inaldaw ti panagtumar mo. Wan. Ala, mabiit laang tagluto ak iti pangaldawan tayo. Sana makantigagara ka din ko. Kaya't ko lang tagaliwaksay. Mangal daw ka dito yun. Tanaimas tilutwag amasida. Kastaya. O sige ka ron. Makipanganak ka ron dito yan. Sayang nga ang paiso. Imbag man tanalagip ni Uncle Tim yung tipim masyar ito'y balay na nang. Kaya't nakanumot ti agaliwaksayan ako. Iso na lang takaslakin mo tong. Ay, wan nga rod. Nadlaw kumot da ita. Diyak nga rod nabigbig adagos itay. Hanmad nga kasya ti siguro nga pamagin ni Uncle ide niya. Wan nga rod anak ko. Ay baka naibusin ti vitamins kan agas na katawanan tumaran na. Wanuhan kit din nga mangmangan. Iso nga kin mo tong. Adda ka no pa'y matagas na anak ko. Yung kayon to sarong karan ay balay da. Nohang kayo nga busy tapno makasigurado kayo. Alawan, bisitaak to ni uncle mo numalpas dar aramito. Adangon, tatang. Sa nino tinagapam si Kaluwe. Agsapabatan ti panagawin mo. Sa nino tinagturungam iti rabe. Nakainom ka. Kaya nakarugrugit pa itakawis mo. Di ka matan maumay ti arak. Agsasaruno mo ti salsalod sude malakay. Tagay sa lang mahinang kalaban. Dito lang, tinaginuman may tatang. Sa dino adita. Basta dita, tatang. Nagturin kang agmotor. Kasama mo nakainom ka. Delikado tag motor. Nukasta nakainom ka. Kasanom nung aksidente ka. Kat awan ti makakita kang ka. Tangamin tatanggal. Negatibo tada ti panunot nyo. Think positive ka ti, tatang. Naibusin ti agas ko. Pasapul agumatang ka anak ko. Sapay manulangan ti kwarta na bati nga impawit ni Sonya, tatang. Anya, inggatang mo man siguro na iti arak nga ininumyo ka nagitigag kayim mo. Kita amanak ko. Saan apang bisyo ti kwarta nga ipawpawit ni ading mo. Panunutom ko mamatirigat di adim iti adayo. Sagpaminsan lang matatang. Anya sagpaminsan. Katunggal agpawit ni aling mo. Inuman ti pagdiritswam. Ala, umatang ako ni tagas yung itamat lang. Tamnawanan ta doa sa uyo. Gatas, kanong vitamins ko ngay. Naibusan. Agas laang tigatahag tatang. Numano apiraso ti umanayan tinabate a kwarta. Iso tigatahag. Anusan nyo manin agud-gudwain Anya! Di mo ba't impakaam mo nga umay kagayam insyang ading ka? Kimutong kamagmanon manong. Manulaabulan asaan ta nagkita. Ay, way nga raw. Saan kan samot amang mangan? Mangmangan kami mat. Iso na lang takurang ti vitamina ti bagay. Insardang kumutlaang ti panaggatas ko.
Apay manong, insardeng ka din ni Sonya ti agpawit iti kwarta. Ada mo ti pawpawit na. Ngumdakdakkel ti mapapaniti biso ni Luwe. Anya, Kinapudno na aling ko. Agtip-tipidak lang iti agas ko. Imbes amay sa tablet, tumarag iti may nga aldaw. Kagudwala again. ne, apay ngay manong. Wen tawanin ading ko. Arak ti papanan ti kwarta. Tsak makasarita ni Sonya. Tay bagak kumaking kwa na ti mapaspasamak. Ay sus, saan mabalin ti kasta manong? Masapol a kumpletwom ti agas mo. Saan mabalin a magudgudwa ti agas mo? Sige, tay gatangan ka payla iti agas mo. At dapay mo't basit anabati iti kwarta. At daka iti number ni kasinsin mo asonyaken ka. Josie, anak ko. Adamat nanang, apay aya. Ludan na mangarot tawaga. Anya ti ibagayo kanya na aya nanang. Babiit laang. Kitaam tiladawan ni uncle mo at imyong. Hala, kay mutong matmanan. Wen, takurang ti ipapaunag na. Kunak man nagpawpawit ni insan Sonya iti kwarta ka ni Manong na. Wen, adda ipawpaw iti kasinsin mo. Ngamsaan mo't nga igatang niluwi iti agas kan gatas. Ta iti bisyo na mo't ti pangigasgastusan na. Ay, nakita nga nag-iinom da kadagi di gagayam na iti sentro. Kan nakitak matlang nga kabarbaro di piyesa ti motor na. Oh, makitam dayta. Saysayangan na lang ti kwarta nga irigrigatan ti kapsat na. No jak pa'y sinarungkaran ni uncle mo. Jak maamuan ti kasjay akasasaad na. Hello? Asino daytoy? Siyak daytoy, Sonya ka anakan. Antiin siyang? Wen, imawagak tanapatag ti ibagakan ka. Ay sus, makapadanag kayo matanti. Anyat ibagayo. Kastoy nga ben, balasan ko. Nagpasyarak iti ayan nyo itay. Kat nakitak ti kasasaad ni tatang mo. Ha? Anyat napasamak kini tatang anti. Mano abulan laeng asaan ko anakita. Kat kimutong kidin. Anya? Kurang siguro ti kanan na. Saan laeng adayta? Tip-tipiden kano ni manong mo ti agas na. Good waan na kanumag. Isenti kasinsin mo Josie ti ladawan ni tatang yo. Tapno makitam ka anakan. Agbambanugak ngagtrab-trabaho dito eh. Ngam kastagayam ter aramidan ni manong. Di na amot agtungpal iti saritaan, anti. Anya di ko nam Sonya, agresign ka? Kapilitan Ay na, sayang mo't. Sapay kayat ni boss ti performance mo. Awan ngamin mga sikaso kan tatang. Ni Manong mo ngay. Awan nam namaak iti dayi akabsat ko, friend. Napatpatag ti bisyo na ngam ni tatang. Anya? Day tatipod no, friend. Imawag ni auntie, kat motor kan bisyo kano ni manong ko ti papapanan ti kwarta nga ipawpawit ko, para kumakan tatang. Ay, una yun. Nagpuskol mo tiro pa day kabsat mon? Isugayam adina kayat makasaritak ni tatang. Mabutang siguro no agipulong ni tatang kanya. Ngam, nag-resign ka? Pangalaam nga iti pagpaagas ni tatang mo, friend. Umdas mat siguro ti urnong ko, friend. Aglako aklaangan iti kumkumpur mi ijay lugar mi. At least, mabantayak ni tatang. Ay, sa bagay, awan mo't lang peace of mind mo no kasta. Amangan no saan ka pa makafocus iti trabaho mo. Iso sige siga ti makaam mo, friend. Naibusan ti bagas Luwe, anak ko. Gumatang kamay ko, ma. Awan ti kwartak tatang. Nupiyesa ti motor ka na arak. O kilang kang nga oray ikastosam. Gam na masapsapul ta dito'y balay. Awan apulaws. Ipanam ngamin itimpaw iti ading mo. Amuyo mat nga awan ti trabaho tatang. Kan maysa.
Di yu biru ka ng ti kwarta nga inpawit ni Sonya. Tay di pa'y napalabas alawas ana ibos. Di kan tumagamin agsapol kahit iti trabaho. No kahit yung timbangan, mapan kayo umutang yung store. Di kan sumanao. Ngala, hingga ipalista tinaga ni Sonya. Tamabayadan to, no da ipawit na. Di namot ngamin ng sungsungbatan di awag ko. Sikalat ako man ate mapaan. Naimbag kang kaa, tada motor mong aramatam. Sayang ti krudo tatang. Pagpag na inyulatan. Ni, Uncle Timyong, papanan niyo? Mapanak umutang iti bagas di tayo store juice kanakan. Wi, katno adayo ti story ito, Uncle. O ngaminan maisaang. Niluwi kumamatan at tinapan, tadamat ti motor na. Sayang ka no ti krudo. Masayangan iti krudo ngam saan nga masyan kada kayo nga magmag na. Mabanu kayo. Amo na nga darik-rik na anyo. Narigat ka sarsarita diya kasinsin mo ka anakan. Talaga sa bali mo't ti ugali na. Sige, sumrak kayo pa lang itabalay. Mangan kayo ita. Aglutluto ni nanang iti pangaldawan. Ikan kayo matlang iti bagas yu tapno saan kayo nga mabanog nga mapan ija istoran. Ay na, nakababainan ka anakan. Agyaman aklaunay Sa dino tinangiba unam kan tatang Manong Louie. Sonya, di mo matimpakpaka ang mga agawid kagayam ita. Sa anak ko mga agawid, ngam napilitan nakta na damag ko ti kalukwan nga aramidam. Sa dino tinangiba unam kan tatang kunak. Kwa, napanimutang iti bagas. Isupay laang ti binaon mo. Kat amom anak kapudpudot. Di ka mabutang no adadakas ang mapasamak kan kuha na iti dalan? Kasano kat di mo sungbatan ti awag ko. No inpawit mo kumadagos ti kwarta, idi nagtiksakin ka ide. Di saan ko maamabanog ni tata. Ay na, Manong aya. Di ka maasyan kan tatang. Urayam lang ni tatang Sonya. Agpasintro kami kadagiti gagayim ko ita. Bisyo manan? Arak kan babae manan? Di bali ata singgilak pa'y laang Sonya. Awan agungag. Sonya, ay na, naimbag man ta nagawid ka anak ko. Una yan, tikas na alangayo, tatang. Nagkutong kayo matan. Baragsakan na klaunay. Tanagawid ka anak ko. Ay, nakahiliw ka una yan. Kailiw kayo matan, tatang. Pag-aasim, tati ka ko man nagtrabaho itadayo anak ko. Di kay madanagan, tatang. Agnegosyo aklaangan dito lugar tayo. Tapno at da mga sikaso kada kayo. Saan matgayam ang mapagtalkan day taluwi? Tapno at damad lang mangbagbagakan manong mo. Tanay, awanan. Dagiti biso na matantin into na rin na. No sana ti biso na ti papananti kwarta ngay pau-pauit mo. Igatang na iti piyesa ti motor na. Di kay madanagan, tatang. Saan akon nga umadayo? Sa dino tinagapuam kasinsin Sonya? Napanak gimatang iti agas ni tatang kasinsin. Ay nanaimbag lang ang tanag-awit ka. Saanan nga kakaasin ni Uncle Timyong? Agyaman unay kadagiti na itultulong yu kan tatang idi awanak insan. Awan anya man na dadya kasinsin. Awan sa baling agtitinulong nohan nga datayo matlaang nga kakabagyan. Dakkel ti utang ko ana imbag anakam kada kayo kasinsin. Lipat mo dayjay. Ay, anya nga yan ti planom tadta. Agsublia ka ijay Manila. Saanin kasinsin? Agnegosyo aklaangan dito lugar tayo. Tapno mabantayak ni tatang. Ay, may mayat pay Naulaw mat ngamin ang jakabsat mo. Bisyo into na rin na. Hanan sa nga mo tararamidan nan. Awan lang aruden ti maitultulong mo dito balay. Agawid ka pa'y anabartak, Manong. Apay, natipan panakal mo kanya kasi ka, Sonya. Awan ti ipanpanakil ko, Manong. Oo, nagtrabaho ka lang dyan Manila. Kunam lang asino ka matan. Ay, aguli mo kan, Manong.
Maturog ka kitin. Alag dagiti badok ta pumanawak dito abala. Masurunak launa iti panagruprupam. Di ka agsaw iti kas na manong. Tauray sinay sayang mo ti kwarta nga impaw-paw iko. Uray no pinagbisyong ti kwarta para kumakin tatang. Uray no saan ka nagtungpal iti tulagan ta nga iwanam ni tatang. Awan apulos tinangag mo kanyak. Lala, unin! Sigan to. Kitsyak di kambali. Dayta ka tijak kayat kan kamanong. Di mo amo ti pakorektar. Di ka ba nanagan? Alagaw nagiti gamit ko. Tagna nagiti kalapaw na di tatapuldo. Makatawan tinapalabas. Sipon pimanaw ni Manong mo dito'y balay anak. Kumusta nga tanti kasasaan na? Limabas ti motor na iti paraangan tayo itay tatang. Nalabit nga inuman manen ti papanan na. Di ba't maumumay ti arak dahil di akabsat mo? Diyak kayatan tag sa utatang. Dakasakto manen kan kwanan no at di ibaga. Di nakayat ngaben nga klunan ti bigdot na. Di na pa'y kayat ti mabagbagaan tatang. Awan nangag na kanyak, idi sinaysayang na ti kwarta nagrigrigatak apara kumakada kayo. Ngam no agsasao, kasla siyak pa'y tinakabasol kan kwa na. Baring agnagam to anak ko. Sapay la kuma, takas tangag payso, tatang. Nay, apaya magmag na ka, luwe. Sa dinaw, tinagapwam. Iten di kayong kondensyang. Itaman pa'y asaan ka anak ka motor. Inbayad ko ni ti utang ko ti motor konting. Anya? Deta ti pudnon ti. Ay, narigat at talaga ti maaddaan iti bisyo ka anakan. Ay, nailaw anak ante. Ngamawanan ti naramita. Tayo utang ko batin ti motor ko. Agbalbaliw kan ka anakan. Husto nga minan ti bisyo. Tulungam kit din ni ading mo. No awan trabaho, asikaswam ni tatangyo. Tapno makapagtrabaho ni ading mo. Saan na nante? Santa ka kasapulan di balay. Kan adajak kasapulan ida. Si kakit dimot ka anakan. Amom ka di ano umay ni ading mo dito'y balay. Kat kanayon na asaludsudan no imimay ka dito'y balay. Tanabayag kanumot asaan ka nagaw-awid ijay balayyo. Isuan na patag ka iti pamilyam, luwe. Makalawasan, adak nakikita limabas ni Manong mo anak ko. Wan nga rod tatang. Wan no, nag-out of town da kadagiti gagayam na. Tatang! Sonya! Tatang! Ni Manong luwin sa matagtok-tok-tok tatang. Inkalukatan ti daw anak ko. Kasla marigrigatan ti kapsat mo. Tatang! Mabit lang, Manong! Umayan! Diyan kung malusan ti sakit siyan ko. Itaray na kumay hospital ading ko. Ala, apa yan? Amay ko. Mabit lang, Manong. Tamang kita ak iti pagluganan tama pa ni hospital. Ala, mapadgan anak ko. Sa sumurutak mo ti hospital. Anyang iti ko na ti doktor tatang. Yakam mo anak. Kasarsar itapay lang ni ading mo ti doktor mo. Ang mga nanyamutin ti sakit ko tatang. Ikararag tayo asapay ko ma. Tasan anak aro ti sakit mo. Naalam sigurong dayta iti kabibisom anak ko. Di mo ngamin amo ti mabagbagaan. Ni, aday tanti ading mo. Sonya, anyat iko na ti doktor. Naalam day ta iti nalabas sa panagin inom mo iti arak, Manong. Ken, magasanak ka di pa ading ko. Addanam na maamaagasan ka, no isardeng mo ti arak. Ngam no natangkan lata ti unom, amangan no agtinag day ta akansar. Saan? Diyak pa kaya ti matay ading ko. Diyak kaya ti madali ti kanser. No kas tangarod, agbalbaliw kan.
Tatang, at titikwar tayo. Paggatang iti agas yun. Oh. Ha? Nangalaam iti kwartam luwe. Tangdan ko nag-dispatcher jayli tatang. Nag-applyak kas dispatcher. Kit naawatak mo tadagos. Ay na. Nagsaya atay nanak ko. At dan trabaho. Uwan nga ron tatang. Agyaman karon At daigatang ko iti agas ko. Ay, itit kuntukin ni Sonia. Ta iso ti mangigatang iti daytoy. Naimbag man, Manong. Nasapa ka nagawid ita. Uwan nating. Tapno makainanaak. Tamasapa man ti trabaho no bigat. Nukas na. Adnan trabahong? Uwan nating. Kat ikarik. Siyak mo't ti makaamoy ti agas ni tatang. Bumawi kita ading ko. Sayang, tagiting kagatang ko'y di taarak. Masayang anak, tunggal malagip ko. Sorry ading ko. Naimpang ko'y dawan kay saaskan na ti kwarta nagbanugam. Tandaniak pa'y naaddan iti sakit. Naimbag ata, naagapan adagos. Ay na, agyaman na. Nakaamiris ka matlaangan, Manong. Liklikam dagiti banag a makaita diti sakit wano sa gubanit kan ka. Tano di kan to makakunail gapo iti sakit mo. Dap-dap paamto tinakaro ala dingit mo. Ala gagayam di tan tinagpatinggaan dayta apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you akanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.